Assalamualaikum warahmatullahi, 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 warahmatullahi wabarakatuh Welcome back to my channel Di Dapun Channel Bersama saya Vini Azmi Dan saya Jenciku Kali ini kita akan ngobrol seputaran persiapan di bulan suci Ramadan 1442 Hijriah Tetapi sebelumnya kita ucapkan Selamat menunaikan ibadah puasa di bulan suci Ramadan 1442 Hijriah Semoga amal ibadah puasa kita diterima, diterima oleh, oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya Allah, ya Robbal alamin. Baik guys, penonton setia dapon Channel, jangan lupa ya sebelum kita ngobrol-ngobrol bersama si cantik ini diklik ya subscribe-nya di bawah. Subscribe, di-like, di-komen, di-share atau juga dibagikan. Jangan lupa ya. Terima kasih. Iri ya guys, saya penasaran. Ini si cantik ini merencanakan apa sih di bulan suci Ramadan gitu? Eh, uh, mungkin insya Allah, insya Allah di bulan suci Ramadan ini meng-cover lagu. meng-cover lagu. Kira-kira coveran -kira lagunya satu genre atau banyak genre? Insya Allah banyak genre. Banyak genre. Di antaranya ada religi. Religi. Uh, pop Sunda, pop Sunda, dan juga dangdut. dangdut. tentunya, karena basicnya mungkin diutamakan dangdut. Okay. Untuk yang lain, mungkin hanya sebagai apa pelatihan tersendiri lah. Oh, penasaran kira-kira kalau di genre religi di bulan suci ini rencana berapa lagu itu? lima oh, eh, lagu. lagu ya insya lima lagu berarti ya pas juga sih saya jadi penasaran nih, selain religi kan? Religi udah dikatain, udah lima lagu tentunya untuk persiapan di bulan suci Ramadan ini. Kalau lagu lain kita kira berapa lagu semuanya? Semuanya, uh, insya Allah, insya Allah 10, lagu. 10 lagu di bulan suci Ramadan. Apakah mungkin, guys? Kayaknya tidak mungkin tidak ya, mungkin. karena proses produksinya itu. Memerlukan waktu juga, kita pengambilan mungkin penggalip pengambilan poka pengambilan musik akan ada sedikit hambaran, apalagi mungkin peralatan kita sedikit terbatas, terbatas. ya. Uh, tetapi mungkin kita coba saja, kemampuan yang pini ini sanggup enggak dalam satu bulan, mengkaper beberapa lagu, uh, doa air aja. Naik aja, semoga uh, lancar, amin, dan bisa menghibur nih ngomong-ngomong ini -ngomong ada yang bertanya ditunggu-tunggu di lidah 2021 kayak e, katanya gak muncul itu alasannya apa sih sebenarnya ya mungkin belum ada rezekinya belum ada rezekinya. E, dicoba udah dicoba tapi ya Insya Allah dicoba lagi di tahun depan. dua di tahun depan ya mungkin salah satu alasan yang rasional Neng Pini ini gak masuk di lida 2021 karena mungkin ada banyak kekurangan dalam bidang teknik dalam bernyanyi. Kalau suara saya yakin ya itu sudah sudah standar ya. Bahkan mungkin untuk suara relatif penilaiannya tergantung selera dari penikmat eh, dari lagu-lagu Pini selama ini. Ya Pini sebenarnya merasakan banyak sekali kekurangan dari pini, baik itu dari artikulasi, intonasi, dan yang lebih berat itu dalam memainkan dinamika dan ekspresi itu yang lebih berat kalau berbicara tentang dinamika ya guys, ekspresi bicaranya udah dalam sebenarnya kenapa? karena dinamika dan ekspresi adalah salah satu penentu dari teknik lagu agar lagu itu tersampaikan kepada penikmat lagu hingga ruhnya itu benar-benar menyatu dia dapat diterima oleh pendengar dengan segenap hatinya dapat sehingga serta. apa si pendengar itu ikut terbawa dalam atau larut ya dalam lagu yeah. tersebut emang susah sekali susah. dan susah. mungkin untuk seusia Neng pilih usianya berapa sih 14 tahun 14 tahun udah bermain rasa kayaknya satu langkah ke depan itu <laughs> karena mungkin karena untuk bermain rasa apalagi di dalam lagu-lagu dangdut itu banyak per, temanya cinta gitu ya yeah. perlu pengalaman alami bagaimana sakitnya putus bagaimana kita jatuh cinta karena ini masih polos mungkin kerana sana itu sangat sulit tetapi dicoba seolah-olah dia pernah merasakan itu adalah perjuangan yang sangat luar biasa dan mudah-mudahan ini dapat menginspirasi kita semuanya Bahwa untuk menyampaikan sebuah karya itu Tidak mencelak Apa sih kata lain dari mencelak Tidak asal-asalan Ikut audisi Tidak asal ikut aja Finalis audisi sekalipun Tidak asal nyanyi gitu kan Nah guys perlu diketahui juga Proses kemarin itu saya hanya membantu merekor suaranya saja yang lain tidak ada Ini karena saya selaku pembimbingnya dan juga admin di depan channel ingin tahu kemampuan dasar Neng Pini itu sampai di mana dan setelah kejadian tersebut dia digembleng terus dan alhamdulillah peningkatannya sangat luar biasa dan apabila nanti maju lagi sudah bukan yang kemarin lagi amin ya lahir robbal alamin dan mudah-mudahan di tahun depan muncul dia di layar kaca Inshallah. ataupun di ajang pencarian bakat yang lainnya. Pokoknya mohon doanya aja dari sahabat semua Harus Harus dong Harus semangat Karena apa? Seorang yang bijak itu tidak berhenti di satu titik ketika mengalami kegagalan Karena kegagalan yang pertama adalah cambuk untuk kita terus memperjuangkan apa yang menjadi target hidup kita karena sejatinya seni itu bukan hanya menjadi juara satu, tetapi seni sejatinya adalah bagaimana kita mengaplikasikan sebuah karya untuk masyarakat, sehingga dapat diterima oleh masyarakat semuanya. Mudah-mudahan yang kini ini dapat diterima oleh masyarakat amin, Indonesia. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ya, mungkin kita tinggal nunggu karya-karya Pini ini di kaperannya karya-karya di mungkin single atau... <Sina> Gimana dikeluarkan lagi. Insya ya. Mohon dukungannya mungkin untuk senior seniornya Teh Meli, Teh <SILEN> buat Neng Pini dan juga keluarga besar semuanya. Mudah-mudahan apa yang dicita-citakan Neng Pini ini dapat terkabul oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amin. Amin. Ya Robbal Alamin. Mungkin kita ucapkan yang terakhir selamat menunaikan ibadah puasa ya. Mudah-mudahan. mudah mudahan, -mudahan. Puasanya lancar, lancar, jangan pada bolong-bolong. Jangan, <laughs> jalan, seksuali, ya, insya Allah, insya Allah ngabuburitnya ditemenin sama dapun channel. Ya. Pantangin terus aja ya, kasih tahu yang lainnya. Jangan lupa uh, like, comment, share, and subscribe. yo terima kasih. Yuk, bye, bye bye, kita ketemu lagi lain waktu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.